Владимир Путинӑн вӗсем 400 ытла, вӗсенчен виҫҫӗшӗ Чӑваш Енрен. Ҫак йыша педуниверситет ректорӗ Владимир Иванов, Чӑваш Енри медицина ассоциацийӗн канашӗн председателӗ Елена Барсукова тата филармони директорӗ Николай Казаков лекнӗ. Халӗ вӗсем республикӑри тӗрлӗ предприятипе организацине ҫитсе суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатаҫҫӗ. Хальхинче хастарсем Шупашкарти атӑ-пушмак ҫӗлекен пӗрлешӳ ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Раҫҫей ҫыннисенчен кашниех пысӑк хулара-и, пӗчӗк ялта пурӑнать-и, тӑнӑҫлӑ аталанакан ҫӗршывра пурӑнма ӗмӗтленет. Ҫакӑ вара ҫывхарса килекен суйлавран чылай килет. Ҫавра сӗтел евӗр иртнӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче Владимир Путинӑн шаннӑ ҫыннисем республика тата ҫӗршыври экономикӑри социаллӑ пурнӑҫри лару-тӑрӑва тишкерчӗҫ. Ҫынсем хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ хӑйсен пурнӑҫне, кулленхи пурнӑҫа лайӑхлатасшӑн. Эп шутлап, ну, ҫитес ултӑ ҫул хушшинче пирӗн Владимир Владимирович мӗнле каларӗ, пурнӑҫ малалла аталанса, тата вӑйлӑрах аталанса кайӗ тесе. Халь те вӗсем ҫак 17 ҫул хушшинче нумай пулчӗҫ ӗнтӗ вӗсем. 90-мӗш ҫулсемпе танлаштарсан, паллах, эпир паян урӑхла пурӑнатпӑр. Шупашкарти атӑ-пушмак ҫӗлекен предприятинче ытларах ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ. Владимир Путин тепӗр хут суйлава хутшӑнма кӑмӑл тунине ырлатпӑр терӗҫ вӗсем. Ларӑва пухӑннисем хӑйсен сӗнӗвӗсене те пӗлтерчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем кирлине палӑртрӗҫ вӗсем.